neige. Paris, lorsque vient la froidure, aime, pendant la saison dure, à s'orner de martre et de verre, désireux d'embellir ses fêtes par toutes ses toisons de bêtes. Il a dit au bon ami hiver: ô vieil hiver, père des glaces, qu'il neige sur mes larges places et sous mes horizons étroits, comme là-bas dans la Norvège, pour que je voie un peu de neige en 1883. Oh, que la neige de son lustre blanchisse mon bitume illustre, pour que, poète essentiel, je compare en mes épigrammes la neige, les lys de mes femmes, avec les lys tombés du ciel. Telle, rêvant que sa face usée fût blanche comme une épousée, Paris, en son désir goulu, demandait que la neige pure l'enveloppât de sa guipure. Le vieil hiver n'a pas voulu. Il a dit: ô ville de flore, qui toujours voit tes lys éclore, tes diamants refleurir, ville folle, heureuse, adulée, pour toi la neige immaculée, allons, tu t'en ferais mourir. Quoi, tes histrions et tes grues, sous leurs semelles incongrues, fouleraient la neige aux flancs purs. La neige, divine pucelle, dont l'âpre candeur étincelle, sous les caresses de l'azur. Non, la neige avec orgueil touche les champs nus où l'été farouche faisait ruisseler des épis qui sont la joie et la richesse. Mais toi, courtisane et duchesse, marche sur les riches tapis. La neige est faite pour les cimes où nous, les dieux, nous nous assîmes, pour les monts où la vérité n'entend pas de sourduer et voit déchirer les nuées par le vol de l'aigle irrité. Toi, promène-toi dans la boue, et plus tard, quand le soleil joue dans tes bois aux sentiers fleuris, mais quant à la neige divine, je la garde pour la ravine. Tu t'en ferais mourir, Paris. Laisse au chamois la neige blanche, et toi, peureux de l'avalanche, où sont du lutte et du hautbois, dont la molle chanson t'effleure, foule, suivant le jour et l'heure, ta pourpre ou ton pavé de bois.